Mwancho murigirire wigeta seni kiagatembe a sentunda yende na kwariganirie AKA ga tunyare gusanga amonaye omuroberio magega yegesibo eye maseyemo toikire ase kinyoro kia mecheo eyugo toke ward ya Kemera county ne ya Nyamira ebunge ne ya Kitutu Masaba ase toikire ase kinyoro kia mecheo togo chikomera na noyo minto Robert Ondiek Anyega uyobetega kwenyora segesibo ase miaka 5 nebere genda monainche guiko mwerio tonyale komanya ninki kiabete ngakyo bugima bwa mwirete nabono iga ninki abwate arakwanere anene asogosibwa ime asechera. Karibu sana Robert. Na kiobogete biato aboge kabisa mbia tole ase faida yo murigirire nabo kurigirire kamera ria ototebya eningo nkayi kwa ibore twe mbarenga mwe bore tumino at least esamari nkego ye family yao na boigo ngakyo somete na ngakyo nyoreta semirime ri bono bia mana samari tangoro property ndi Kyanyaga bana mwatebire seito mange saba kinyoro kya mejo Kemera ward Kitutu Masaba constituency. Se familia ito my dad yako Anyego siemo no mongina meli bosuli oyo nyarite korale ono ase family turabana 6 sabana ba 6 njendo yo 6 chomokogoti naye wabene tuko yo 6 njena weto yo 6 wakando yo 6 na somete kur class 1 ngaika form 2 2008 na kulete form 2 ina gete form 9 ngi class ya form 2 ngaito ndo kauna bia bete kanyoranga njerete yo bojibosio ngati athanga kesa wende rango nyananje sinjona ya wenga waranga te we karakari at least nenjeti nja bana baje batigire njira kaendanga choina mangana boda kakolega sia boda mwaka 2009 kaka 2013 kana ko webwata kwa jamangana yegaliga 2014 ngabona na bera se galibia kana ngalike driving license kajakalende gazi ya matatu bono yani ya taxi ingona kuita paka bono bono ntugure ni magasi nini wate banga asabana bamwe bori tu batano nomo nayo last born na bondo chinonye ni gaige kenyoro na bondo chinga nayo range no mze nayo ramo kokoti ngaki kunyare kananga aba number 1 2 3 4 5 yani ondite yo konyoro biyokire uri ko gukuri skule bigasi ibire byatigarete ya form 4 form 3 na form 4 na yango chance abana njirende njana nakura moyo njiragete bono tote ngaki na ngwa igeta ukabwatire njiragete mwanjo murigere no iwete nga robani ga bwatire tikale form 2 akaranga tige bacheiga akabe form 2 drop out oikabono lakini ndo chenga talibo bembi yale nyasangu na komokonya ale bono no berete asegesibo ngaki tiango tuchaka konyora umugano ake ngaki okonyora segesibo mwaka kyo ringe ngike gwakorete mbarenga mwarenge nande ngaki okonyora imeyegesibo asenza meyegesibo renge 2019 motienye 10 tarehe 5 na kombo etu ja sakuru kumigore onyorite chitariki omotienye 10 tarehe 5 2019 chinse jarenge na ruta iga basongo saa 10 ya maragoba kaika sakuru kusirare Hispania border charenge saa 1 na kombo etu no mundo kiranaika Hispania tukaragera tukora tatiabono na imoge tigande tinga ega stoko enda igendo ngiro ngomugore imizigo nere bikoro tumbire Hispania ngomoye okuchikuye ibikoro tukuri sebani orete ga bosongo sibona kiranaika Hispania ale tukakora koragera mezige kabangwa yari ngine chuguni ngajake sabali kurwali chenge saine cha marago chabutu mezige ko bangu tare ko banga bambangire abako bangire nani ne bikoro to ko bangirwa all right kayimo garo mose kurwali kakaranse ga ngajake sabali gotira muri nimwe kababere intudwe kana no mungwano yi togotira tokoru Hispania togaetania nyaboanse togacha before dore kamabasa narago kungisigisi toko nyore gali personal car ndabu kanga vateke bosio kanga vateke ekaenda ekatena ina distance anga 100 meters wana nje mara yaende njingo yo ngone siro ikasere ngotenena aka tenena ngatenena aka gotenena kumena basigari balenge chitima etiendo ke 100 era naba manyete gose akora era naba manyete because muna na denede automatically ga deneta kandu kwa na baro okay kera bagenda rende akaswalia
ayo gatigare gari njiginde gari nabo barigerete bakwambara basigara bakona bakwana ngare basinyana muna basinyana nje na shuketie gari ye ndengere mbwate kereke bimokoro orio kwande yonjore gari ngari kikwa bwate ena bwate x-ray kwande yonjore gari eyo ira na bakasi twakaraki asitwaru ngosoka ne gari ngonjoka immediately kominyoka ne gari wasi ngoji shortcut idinyo maiti ande yo sara karafu ya kare magabu osoko jiko soka Hispania bono oyo mutigetense oyo na mutigetense ona ndiga yana ne gari gari nje na bwate kozi ni keso bane tinga gari nje na ngobolu kosoka ne gari ngika sete ngo gari ngo noromoro mo bekire para ngotenena osika bako minyoka bako jane chirand cruiser bako tenena ori agreta bande ne chikuruza because yangine personal gari ya chikabwatu yo bwateira bono asagoro kungisingisi vocational training center ngisingisi no bwateire konya rotora iki musiko konya dineika ya bwatu bona njenga tu ngaba suspicious ngatama kanatama ogatige gari ali kabwate kangusu Cairo station ya Hispania ali police post Cairo station ya Hispania bona gari yo monyana bona ngudimandi ya gari owe mburayo urikire ndikire paideni nalikire monyana ngokubori ari ngombole gari ngire ngomuthia gari noere ngojande kulire turako gari ere station ngakire station kumuthia gari mbiere ngojande na ya tumu yanga mthira tu ko ogosoka kurwaria manyinga kamwanga etimbo ono communication yo mutachiri otu agena ni mbwate ngona kwa ndene no kwa ndene ara ngana biko yambe getomo yanga era agoro bzinga ngosokere ngosokere ngomuri kija kwa ya yendo temugeti ekyalenge gana nako tediki bako ngijale ikamugetie binde yando bakonyo tinyasore babo okay wakirangereza kama tebana kitoko kora kanti yaya ngol kitole njira to koraki to shuri gari yeru abo bana mato manyene kerege takanya bya kongire igagete mbaraka genda agantiga amna shuri gete kari kichibese egera ndore eri otigire mburo otigire otamete otigite gari station bana manyene na yokurara bana ngora gari mate arai igina arare te Hispania ali room ngarote from day oh ngwa bwata visa karabiki na bwata ngatira keranaika ngaranso nyomba ngalengera libone gari karare munyana no dire simba kangalimye simbona munyana ga station akanyole gari ya noere akayeresu ngikiale nakigari ya bwata tuno magoso okoira na bono back kati bona gando likyo muntu nikwate gari aicha introduce muntu makombo oli nkombo to chire Nairobi gari onje ndigari da no munyana no doramo munyana agajaga kuoi munyana agajaka ukagenda baka mate akangagire simu akaganda imbosongo ndi kaenda bosongo tokwana na hotel gete tukagamba kumbe one plan ya bwate mbwatu so taja gari bono mate se ngubona no mate se nibo yagere no enkore akabera na maende bono nera enkore ayengeze ga ndio ya bwate tabwate option gaikaria tukana na town tukakora tukalina gari nyamira ngamate bono to endo tokora ngwenda nge committee because mungwano yo ngombo ni momaete kirene committee ishukuri kenda ngajiba sikuto gari akoreki esok basigari tibasenga basabete bangu so 200,000 ngamate nabongo committee by then na watanga 150,000 by that time ngamate ngo 150 150 din savings usengi kyale savings sharing ngamate 150 jingo kwa so that nyende ndiki 50 jegoro toire bali batoye gari ebintu biri muntu libiyero cyari njikana bonda monyore tokoreki tuma godile ne kumba manyane yale tata idibese jiri kaiku nyamira locots nyamira station igange eti nyamira ali asomo advocate gete kiranke asomo advocate ngangoli kirana tole commitment ngokora kumbe igese tetina basigari gambate idibese ne ikari ngangoli commitment ngokora chidega chitarara yangara abantu bagoja ne chisudi kama dioma ete bona asiekere ndoje no kombwata ana bia setu ngara mbikole tiki biara rao kabwatwa yarenge on a Saturday after 7 karara nyamira sa tarehe 7 tarehe 8 katrimboka kwa Hispania charenge Sunday by then ndio abade holiday ya tarehe 10 mudinyi 10 katrimbokiwa baada ya sherehe ya mudinyi 10 madraka de yaenge una yaera the following day tarehe 11 ngairu kotini Hispania yani kianja raw court ngairu court 1 kasomero mastaka ngakana kerana kana ngaiwa bond ya 1.5 million
ngare tubono prisons Migori kabe kwa rumande kabere rumande meanwhile kingere tunakolikia bond rahisi iko kirana letu rumande umanyina gacha kaenda sumu advocate akamulikira liruga kaenda ga demand gali akaiwe gali misigeli gatikarali kaenda ne gali ya kaenda regas kirali gura bond 1.5 million kashughulika jiwe sibona ate ko olinga shughulika kali abasani na kyo shughulika bona kolese bona ngo deal esimi yangu sabasigali bantu mbara bamanyete mate to ko batonya rumondo ra konye ne batilise ino kanyamba basigali bagera to gaba abakonya ro mu manyinga igwana kiba igirege sieli ali gali to siegere na mwana mtenge simi ngwana bantu bana kakwana bantu bana by the way elio ko gamba nisi konya kwa nyombe mayofu no alengi igo okay igo enyo mwana ya gotigithie school enyo kwa nyombe mata mapema ndithie school ndithie mapema kwa nyombe mwa andro zimena ko bandi ono lenda akora communication na bantu bana bakacha bakaliki my uncle omurumo omongino mtu kozimbali ino ne gali taito ene rock buku ye gali ka banyarika nteko nyara bondi ya ingi 1.5 million my uncle kaenda akaleta taito yae kaenda bakakora evaluation report evaluation yobolemo musavi akaenda mugondo karanga mugondo ino wati 1.5 million oyo ino oyo bwe yango yana murumo wa mama akerwa akaena ne namba yobolemo bwae so that so kenkore kesi kinde isiko akacha kabeka Hispania ali aka baswan in ngakole kwerende bondi ile ganjirana kya yaita kotin ngabekerwe bondi ngasoka ngaja iska yaringe 2020 mutinyo standard na bertange 7 months ngwabete around 7 months remand 2020 mutinyo 7 ngachanka kona kabangwanda reporting case 14 Kernaenda kaenda kesi na korto mwako mwima kaenda kesi keli ngakora lende abasani kuna konga device balenge na mali changamoto je tritali abantu bangongena mangana ya jibond na ali tuwe sitanga ni besa unda kongena ngakora sele taito andokoli lakini kerna aje konyore yango kana arasa vile na arasumbu na arali ana ni ujuwesa ali no abantu bale bakongena abantu imanda joko ereza selin ako tenga mchano kibata ne taito yoka igo no bata 50 ni bata 50 cha obe andapi mamere ndesi miatire okora in fact mo ndongo ino ango yane era gacha kambe kero ne na mwede jose choko kali ndibionse karna sa kali ngakole case ekaika 2021 mutinyi communal mo nkasibwa kanyar karanga kulingana njira ne arrest nkanyara ne ngeiru enjira we present at court na mama chakwali geretu okanyara ngambi engerete ngere ona bakambeke bakansiba bakawosibe miaka banzibete 7 years gobono ogaacceptinga kwa miaka 7 inakuja mimi niko ndani kwa mwaka kibaso kwa sasa abange 2022 2021 omotienyo 7 na linsibire na kolete kesi na kolete mwako mwima 2022 omotienyo 7 2021 omotienyo 7 2021 omotienyo 7 2021 kala komente miaka 7 bueno ingerege geta inaji kokora kesibe okay mara yana kuna zobe 2030 ona ane tole 2021 omotienyo 7 ngasibwa ngasibe miaka 7 ngaswe prison bono ogachako bugima bwe miaka 7 kinde njira yo bachake miaka 7 ngaikare prisons tukategwa kera wikira alwa sibiru chikasi njira mokora muntu biro 10 years ojanze kukwira bara essence mutokora industry asimokora kasi ya carpentry and joinery kusambeli welding nero ebintu nebingo koro mangana yegasi yokoboko na bantu bara na ande side enda bantu bara na bara byametukaya make bakoganza mayo kolema nambara batari basoka barabona bali basibire myaka menge myaka muna 20 ko 30 ko chiguru bali mbali basoka onjire nenga ikali mo senior sergeant na role ngoro o manyete kande ingo ko beka se industry ona ko ro igano no bubundi kando no kurundie gali kanale nenga swa prison ona nganjira no bogimanga na bwobo tukasoma ngana carpentry and joinery bakangegeli na kolete umwako mugima ubwango bukaba nande bakanga bake certificate namba ngegereti korosi birogo
Igo ne carpenter. Nango ne carpenter. Igo no boko sikero kabisa ya. Insanza. Katugera ndegas tukakora. Bono kingendrete gasie. Yo carpenter. Ngaja naisane kana kesibo keli. Kulingana ukaranga bado kulingana judgment itakwa liliboro ribia ground distance betu lakini wakoro mwaka na akoro okay kwa 6 wana ngana ngali kapira kuji high court kanali kia apira no muzika ke tengo musi na ronde tinga ground siko zibeta njisaini tema oli kapira kuji high court na bwana nyaje kupunguzera osego tike ngali kapira 2022 mudinyo 8 kaenda nge 7 months by then mujaji alingu mongina high court ya Migori kaenda 7 months ngana kogenda oyaga jakandikira yondikira wandikire submission ngakoba uji high court kirana koba kachangara bona ngakyo koba ko uri baga abasigari bali ko abaira okay musigari bali na aro ko mukunia gento iga kwa paseli yike ujimoin na bewe ka komo bangete na bewe komo bangete na bako ye by the way bona unore ma tibesi jukona ko bangere bintu na yoko rusi ngoto arto inge ali abantu nyaro bagata kasimi mali abonge kabuna ayibona musani onente no maita sende ndumere sabuni abakonya rwanda meno nemi emieli komente mino ya jabere na 200 oselu chankonyire ngoto moli okay bona ayine rinjira twango survive ko wetera ko sababa sana ngaki abana bamino ngaki ngo tumira barengeke ngo tumira barenge na no gojamba gajira ayinga nyale fere anene ngabirika mo sambe fere ko ebe se ntumere mbyale mwana tumira mushugurike mwanjo muligiria igono igwete era ya maze motoko gamba no minto Robert Ondieki Anyega oyo bwatetwe chinse machirichia Migori maate kabogoli tio musiga atamanyeti oikigwe seri onacheirwe ekina asoko bera ime asechera emiaka 5 nebere asenchire yubono roba so okaliki apiri kirali kia apiri bueno asege zoni kolte miaka ebere paka kiranga ndata apiri miaka ebere nerete 2021 2022 chajo ka 2023 odi nyoka bere ngurangiri wa court wono judgment ya renge yi appeal na rigete kina ikalia mongno lie mo judge ko somaro patindi kya nyega ko kana nege sibo kwa sibetwe kia renge kikatipa ground sichiko sibete njokola diki jisaini wono mahakama yako reki yako tigire kurubona eno referee kwenda kwa family yako nje na yegenete ngwegenete na ngira ngotirimbo ka stairs kura ile mabuna ibiye kole mburo chiete itoire na ba mwire yanu na bantu bande okay na ngira na ruto stairs igoro na yegenete osena atigo ya bana ngotirimbo kuna basingari ore katigo na nengo kwenda bado ndo na bare siko ngirani ali tinda timunda na ngelo juma nda ngenda sirioka iko gaturimo bona muri tukura na nengo nita sari mo kamati kosoka nera nite prison ngoko kora bare clearance okay kera nali nani tsatu eziti akalite cha bofu ukala ile ndo wana ngezi arabiane atwa ndo binde jina chisimi na wado kotigari bakangi ndo byane byonse ngasoka na family yana njama to sengo jana ena jete yango ikaga ikomine bere nyona limo ngino ndago sibiso ya maroba hayo sibiso kuli aragere you 2023 yoko tanga bana bado ni mole tanga bana tora akora gasibo nango kora 2026 mudi nyosta na wando kora na bolindo kuratoeranga bunu irire eseri maria emiaka yebere gwasibire gasibo nakyoboge mabwarenge ngako ba received esengencho nko igutore megane menga keganga kara gwasoire maria basacha akanyara ko kwalika ni una basacha mangana into osombwanchani bintu bune ngaki bintu bune byaye no mbiche tange na sore ngaki receive eseri aria muito noro ngaki okurara ngaki bugima samana michando nere mali michando changamoto njiro de grande ejiko baji nyinge kero jorro otenne imarna boji nyara ngore osoker ende vugu iga kwachandikire okonda kichongumu kwaetire bono buno wariganiria seri menga kyoso ate day 1 ngaki wariganiria abasibu bali bande barenge imenga ki ngayobekire rumu kyobekire gochi in fact alikira wachiro nkonyo ro chisiniya njiro ai bono methene mono nebinde byonse bi ebigo deal ne chibesa okay
ali no biashara bibi jwesa ogenda kole njara abo kumia bano ko bidiere kwa babuno muntu amete Nairobi town kwa kole kire gento kwali changamoto chira ne chinyingi nambemo sense njira yo kuragira ndagera uko bakoria teli ndagera kune toko linkaga sinjo bugima buna abantu na bangi bara no bukuma boko esugona ali bago kanjire ndio nsiga nesugumere na maji kore kere to mundo lyo sabwa kicho ngumu na maji ako oliere na maji oko liga no yani musuri uri gusuguma utakarangiri ni amaji utayiye no liberera lili ekobegu galiberera ya soka ya musuri uri gusuguma onyaganya gatego noro kubekeru gogo goreta madoide nyinge ba thega gatari bugenda bwo gorgeru ndagirengie kidata changamoto njiroro ense moyo korage ono ugasurvive ngaki ono nje aso mane ndo yangongonyo no kuika kurambali birengera lingatwara twara basani imaria abana abantu abaisiko bari bagoja bandi ngaki familia yao ngoja bale nge bantu family ngoja bale nge na basani bali na bwata bange sana natwara bere na bo ngaki entambi ngakera bagoja nko bali baga moisaransa mwakwa no toisaransa tege gose tiriseke bao mbali gosiboka kwa kero bwate gose kininche kurumeyane asinyona bwata bantu bankambale bali ngabasikali bali ngabangali kirabo mundangoja ba oso igoro gito soime toikaransa na bagontira no sabuni ali besaiga wale besena bankwa una koraki ne bangera na tuma besi bali chikoni na bando siri ndagira nali tetigobe to tuale bese changamoto ne chinyinge chiro semo yo koragira semo yo korara okorara ngaki obogima bwo korara meitonero na bantaba ke bakorara mbara bagoro ka stage 4 stage 4 ono ni wale wamekolea kidogo sasa yule amekaka mwenyeji ama budenya ali abekere miaka no nyenta atiga antabwa tiara yako ere no ali yambage wali ona ye mone ujaiga ayokorara nande mo korara njiragete okorara yabaga bwa kibuno moro ugotani ngoyo kweringa kulito kweringa oye mentali bire ore une musmariga paka mambi bune gesikiza igo korara na kukwa igo ngwara teseka tama tukale ngotaranyora ngwigete ngwara ngwigete korara muito bol arende tungainereri nje tindale di barandeli haya bamra banga bali kiri kigazi na ndabantu nabamino kora soka iziko ento kiamana na bagetali bagita bagateba bagakari bagumungwana naro kurukin charge wenyombo tenete nyombo bona ibonera control ko banga bantu kibakorara agote yarara gesiria ngo jimono madra one high school jimone jana bekuranga gesieri jana kodwa jipo mmoja tango jimoji iyo wono orenda bagakari bakarangiri ni charge musini yakarangiri ni charge kamudei mojo mongwano mongwano no muhiri bo mokubwa nane narwalete nabwate burwaire na muntu basima yobono tarara baranda igoro madrese ri uno nayo ra arense lakini ara arense madrese barata ere kanyara kwa madrese nenjenga kwa stage 4 lakini ndo magenda lakini kwa stage 4 yobona yo so ete mwajagira stage 4 nikajagira stage 4 dote tipo mono yatigire tipo mono nga kichi nyumba chake barachiranga nasimo kurara gose mo kada nyumba bete bagaje mne hor aiga no mukora rero arafu nyumba chake bano chirale one chire je chiri kaino jimwe uchiali ryo oli musumu chani chirienge lake mpaka rienge because enyumba yoro chere yemo ebwata abantu more than 180 180 liberera lisango aba gobono mure ori meiga ori no kuoga ma kali cube nga ose ne hor chicube bali bako chicube bali be miaka mengi seniors bali bako ko nyara bako santo batana ka cube bali bako tike gesibeke tambe lakini aba bande gesibeke kya miaka 10 gojanze no mure lisangeli bono esabari yega ngaki obugimo bwao ekeroko compare obugimo bole imaria sechera no obugimo bole tskoiga keroko na bola twara advice kitenge kwa abantu ngana abantu bala banga inko gwa kango itengene be nkwere jera ime ngejera ne yaga saja uyago ngaine uyaga ngaine red ya jera ne yaga saja muri ndo se atenge jera ne yo saja oyino yang ainga omodu tolibuya ainga ine te ko me igo mari nduro ne binga alia eli nense ngai tari Kenya eli nense ngao igo seri mari tari Kenya ali tari Kenya ali ore ana mbe ko yana ali ore ngao ora abroad ai nenga eli eli ala ne tawo ne yeska ya unanda ni tajeras ni ntakora sono moko mogi yongisa ne te kyanda yeko uisa negete kyanda yeko iga unanda yeno unanda nyambe yesa we
Yatembe yebimira na nyasaye kudezi kanera. Yere amana. Igeri amari izago zone Elimo izago zone muri elio nwenzo ratebe ngari ne yabasaja osine yabagungu ai ngainete alafu mari ngaki ngari ngaki bora basaja ko cyabanga ngaki nere mware ko tugumwara omera na irende muruje na ana bako baga bakabuki abako baye myaka yanzu bako ko liko miyago Yono kama mbaya gikwarurali biashara bya familia yo watika yo begex libono ne no kama ka ko visit mwiko baga mata kengana ko kengana ko karumu kete buya biashara mbia iko kavu ke emyaka ya yanzu yo sukume ukole cyo komera ne familia yono mwanchu murigelia no igwete ayarto kenta ko gambaga iga ano yo mintoro batanyega aho debanga kobera isika otabwati kende pi omenye tobugi mbobu yabuneta chiri kubu muntu zibira secher aho debanga mari emberororo ni tobauti tebwe kaine toko yana isko kaiga bono roba kwa kodire sibo kwira ni renka ngaki familia yawe ya ko receive it kero uira ni tebon by the way mbago gete because aba maite ngati ngoja because bako unga nembera bora kwero by the way ngorunga bakwera mari nabo because amazingira ari osinyana naro nabo ko umionyo lo ndo kwara chito kolema mugondo dijeti nje sina chito ne yobo agaje borosi bari bakana mugondo mbara bya bona mugondo bari bambi egese bekeke lakini nje bona nabe twegasi yokokora mangana yo carpenter ikobona yo kaponye kabu wo kandi kabu no naponye alafu carpenter wo gwaka kuruma mpaka marago etwango so saa 3 tokoboka mambi saa 1 baba le sabu oika mubaru lazima oika mubaru kile litu register yani litu ko moko rosen katano kerenza moko baru saa mambi ko saa 1 ngero sabu ya saa 6 nero saa 10 nero saa 7 nero bali bako change arafu saa 10 nero saa 12 amara ko biri moko raro nero butuko gati butukara de alibona ngosi kabale bana nefungu baru muntareme na umere sebesera ni none nyombe mwense mogo sirra oyo mabole kuru oyo mali mai bachana no wewe jega pakali tukuli batambe alafu yemetenera iboko saidi bono muntu gwaku kyonyora akole buna bono muntu asire apole omuntu tumwense bakamata basa ko bana nyombe mwense wose mugambe ngango banga muri mutame umuntu ayire lingana dia basigari nganto kete babangire timire bangire ya bantu zo tamabutu ko se botato tamajinse bada obaka moraro abwanzi biwe gamorore ngwa kugemo ni bako ngwa rolete njidinga kiriaro ifakti nje ngwa witness di banda bako ngeswa ngwa kubalenga kero muntu uri kako asite gose none gara bashikira mara ko bayanga nechiso cyo korara alafu bantu banda bari baso guturana kuoga gose bari bago taka ko kore ibinde bitaganiri basigari bari mbanje tigendegereke ngo itabara abantu sana lakini ngende nkiarengo ngokwana in fact ase myake bana abede njitinkeroji lakini wewe tena ngokwana kakiarenge mona muri kyango ba echi proc nje bangoro ka mix proc asa ndo liba life sentence condemn 30 years gojigoro ngokwana kakianga sana ndo mna bese jomo ndo na roje ngado ya ruse tyo opwaso bo ono rojo sibile myaka 100 ndikawogole myake emyake yebere nkwa rwarte kindwale tiaro yote kyandi tegioka umutu ngati kabera gatotoiga kwa tu lyo chipana demba bwatale ka pharmacy ngarali babwata kawo igende gako garukura gurugurwara nugo tware birangere byanga mono chibone getali ngaisana ibone beke frigia abuna boko survive kirete ngabeke gyanga bona aiganya sana no kwambege tigansu kumera ini kasukumera ini na nyasa nanda ngonyete wikaiga na ndenga chaka kero kende totebe bono waikire nkaiga no gendere to bugima wa compare bugima bwa maria ngwa tested bugima bwe chera na bwo bono no bwo sikoiga na bwo to raimaso so bwagare ake ngaki orocho busiborobo busiboro iska ngaki bongana aso maino busiboro iska no bwa mana kozimna boniga na ikire bosongo neranira timpi meri alima to pi meri obangere chinsa choko boka obangere chinsa choko rara obangere chinsa choko ragera obangere chinsa choko waisibi lakini gaiga nchengwe banga amache ngakinaro full time ngwe spite matukonzo se tukondere machara abolete mugaraja ndakake in fact njengo sina ngekira lituko paka na nkabere lituko because nyombere tonga babantu abangeri berera kono yangu pidi kwagora maji basi bumbale bande nabo ko batoma bakoletera maji ngirenga amaji nabo ko moletera boza usokoletera weekend makwa ma 50 ngokoletera ara maji
weekend wako sababu maja owe sababu ndo na baba no isura ngata no litota mucha iga aba kama tenga jinza janjo we sababu jabe ayo kwa kana to beta besa ime deposit oisi bedio weekend oisi bedio rabete oisi bara ngoisi na friendship yabasibu n'abasigari mali ngakiera mo especially abasibu n'abasigari nguma chiwanja na bali lakini mbali kwegenana musigari tari kwegana musibu na musibu tari kwegana musigari kagenda kama tenge bege na man seyo umusigana bako umuntu na barambe ndaliresi atame na musibu ta kole magwa musigari bese nganga mara gari ndukuru na mwaka ari 50-50 na bara musibi na beta aja ne ta aja seyo komoira mono keremo gwathana nite nere bono bale bako kari biasara bioko mali biasara mbiro bya dawa za kulevya nini ebintu ano bijire bono no bijire no deport ngakire ndo kora bono uikotinde egere tore ngere chinda njikori otinde opunguze stress ya libera ndiko nyara ndo nako libera ndero tuko egere bukire mami wale bya no abole tadire ndenge kuma chikori miti bale wale imboro ya wale imboro Maria ngaki ngwe chiete kanisa ngose kanisa era 24/7 kanisa era rioka tuba saa 11 unatokoboka kukarumura masabo mwaranda nini mwe kaga bunye mecherere iguru mwakora na Saturday na Sunday arasa yo mogochi yendo ke mogora gazo kora ngomwa muno koragira wesibi oswe kanisa chidomu jiziyegere chikorara alias mogora no mogora kanisa no kanisa ine alias mogora ali basigari mbara batolegete na babo jababarandi unalitukulia Saturday mbale babo jababa somi reseni mwarandia mwabuta Friday yaba Islamu mbaro yani alikana sede bawedi taya na abo muislamu mwalimu muislamu na babo jo basomi mwenzi amo na baba SD na mogo jamaa somi mwenzi amo litukulia Catholic bado na boyo abe misa korubya kabisa na abantu mbale babo jo weekends bako bwato moyo bwo wanje bechi kanisa bako jibacha baba tonansa buniga bacha baba randi baba omoyo nga aigate yo mwali bwo bogima abokorwa bando change okole bintu byage bingao mwancho murigereria Robert Anyega Ondieki ni gabete gakobwatwa maega yo kubuguri o musigo atamanyeta segari oyurenge nyasore kekamwirire yare gusibwa ase myaka 5 nebere korende agakore gesibo onlie myaka 2 akabo musibore agacha komerana ne amate yaye ayunga tiari tobere tugusanga amonere ekerto ange uchukura Robert nabokero kende ogutumike kamera iri ototebinga experience kiao kyo muntu risko no muntu rasechera na advice ase bali bakuburabura kero kende bagoteba ngechera ne yabasacha advice kyoroche orabaye jono kulingana santa bakuburabura egento ndaba advice ese ne wada banyina teto teme to ndangora ana rumuntu gogoje to mo wade sat na waka ya umbige jabo koraki genda ngabona ganda bea tinge kubate sa to kondwa tingo korwan eso juruma de wa ni madri jigomna de no madri jigomna de na gento kia banda sekere nyenge go usikaini geti grasa kartaki somo nyina ke bege koboko gotamba ngori kuya ne biasale ebyo ko bwata abana bakebe school kwase kene bona kereke basaidi keline kebe keliyo go siba bwanso rasiri torekana abana be school batiko basiko ne family abanda koreki esiku maskani atoke yani tobo mwanga sintu byabandi twara maskani ne bintu byabandi twara maskani ne amate osina abantu bandi na bataba yamate yago utwara maskani abantu mwancho murigereria abuna otogukorera omurobiri yoiga magega yegesibo no yominto Robert Kurwaiga ase ekenyoro kia mecho yugotoke ward ya Kemera bunge ya Kitutu Masaba asago tebanga to basagosanira koba omusibwa to bano kugania ekiagera nigatebira ogima buri mari mburi obwororo na advice arure yabosa guchia sabantu baitunga tigatobe abakanyeku toba abatoereru tokea ni amaoko na boigo tokine amo ni chimbwa chingi ya gendera gusanga amo ni gitaseni kiagetembe asomurubiri yiga maega yegesibo kira eiki
tunyare gusangamo naye korwa ebinyoro ao tunyare kumanya mbarabi basi betuririri ase emyaka erenga nabo igo ng'aki obogima bwabo bwabete ase egesibo eria nigo nkorokwa Uncle Dipon Asanya obere gokoreta omurobere iga asore eyemaseyemo ekero tukubwaterana ne producer yane Wilfred Matundura kurwa sensemo yende asokwaneke chibi chana mariogi chagocheire ase nchira yobikira ntumirane eikende asamange.